wala pa si Mami. Nandun pa airport. Manila. Oh my God! Zombie! Wala, ikaw bahala. Asan yun? Wala, ikaw bahala. 4 lang yan, di ba? Asan yun? Wala kang nilagay na bala. Nakadikit dyan, no? Lahat, no? Wala kang nilagay na bala. Wala kang nga nilagay na bala. Nilagay mo dyan lahat, no? Saan yung babala mo? O, diba, ano lang yun? 5 piraso bala. Zombie! Dami! 2 zombie! Oy! That's zombie! Ang lakas din. Sa zombie. Zombie. Patay zombie. Patay zombie. Dami na patay ni Liam na zombie. Dami patay zombie. Jojoy. Dami patay zombie. Wow, galing ah. Na-videoan ko, di ba di? Bullseye. Dami zombie. Bullseye ano. Wow, galing oh. Galing ng archer na yan. Galing. Ito naman, si Zombie Boy. Si Zombie Boy. Nagbabali na yung Zombie Boy. Oh, zombie. Busy yung mga bata. Zombie Damin. Dami patay, zombie. Wow, galing ah. Zombie. Dalawa nandyan. Wow, ganda yan ah. Hindi ko na. Ba't sa akin? Thank you. Wow, ganda yan ah. Wow, thank you. Wow, taga mo na to, Tiffany oh. Lalagyanan yung mga laruan. Wait, siglang magandang mo. Colgate. Pizza. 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 Cheese. Cheese. Oh. Daddy. Wow, sarap yan. May pizza. Pizza yan ah. Wow! Yummy pizza. Basta. Basta pizza. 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 Basta. Next. Basta. We have to lean on, please.
Tara na. This way to the lost property. Down here is where we keep all the lost things. Wow. Hoy, Liam. She's Bye-bye. a lamppost. Bye-bye, Liam. Even a lost cupboard. Oh, that's not lost, Freddy. This is where we keep Oh, alis na ako. Bye-bye. Oh, it's gone. That's strange. Oh, hi. Ay, Turkey. turkey Turkey. manok. Turkey. Turkey yan. Turkey manok. Turkey. Yan. Hindi turkey manok. Chicken. Chicken joy. Chicken joy. Turkey chicken. Ito, turkey. Nice and smooth. I am. Maki. Ganda si Maki. Ito sabi Maki. Bagon sa akin. Pinatay na guys. Wala ulam. Ay. Ay. Ay, good morning. Ay. Ay. Ay, si Liam. Gising na si Liam, Joy. Ay. Jadi bulat mo si Maki. Sakay ka? Huwag na ka na. Mupilayan si Maki. Try ka kay Maki. Oh, maganda na si Maki, ah. Uy, Maki, huwag ka tatalon, Kasi baby. kaya mo. Bulat si Uy! Maki. Choy, dahan-dahan lang. Huwag mo. Hila yung damit ko. Nakakatakot naman si Choy. Tinatakot si Maki. Sabi ni Maki, help me! Sabi mo na, good morning, Maki. Kakain na tayo ng chicken. Hi. Yan, hayaan mo yan si Maki. Maki ha. Hello. Hello, Ulot. Go down. No. No, Maki. Dadala, boy. Tara na. Bili, kakain na tayo, Maki. Sabihin mo kay Maki. Let's go, let's eat na. Wag mo sakay. No. Bata sabi niya, big butter to. Pwede ba sakay? Dati buhat mo si Maki. Ayaw mo ba? Ako, buhat mo si Maki. No. Buhat mo si Maki. Masas mo siya. Let's go. Uy, dyan lang kayo, ha. May bibilin lang ako, okay? Huwag lalabas, Tiffany, ha. Bantay ka dito, okay? Babantay. Uy, ikaw, Kolokoy. Huwag ka makulit, ha. Liam, ha. Tawag na si Mami. May bibilin lang ako, ha. Okay? Bibilin lang ako sa labas. Liam. Hoy, may bibilin lang ako, ha. Huwag kayo makulit dito. Tiffany, ikaw magbabantay, okay? Ay, ito ako tagapagpanday dito. Stress pa ako. Ay, kamot. That's not popo. Dati
bata liutis na mami. Kiss mo, Maki. Uy, dahan lang! Naman. Gigigil siya kay Maki. Dahan lang, Liam. Dahan lang, Liam, uy! Kawawa, Maki. Dahan lang. Oh, hug daw, hug. Hello! Oh, happy na si Maki, oh. Happy siya, happy. Di ba, hapon excited siya kasi, excited na siya din. Ay, tawin mo siya, babit. No. Uy, wag! Tapos na, babay na. Dadaan lang, Liam, uy. Kawawa naman si Pagong, oh. Pagod nga. Liam! Psst. Uy! Bye-bye. Bigo. Bye-bye. Saan yung tulo dito ng bahay? Dun, oh. Yung baha. Ano ba? Magbabay na kayo kay Pagong. Name niya si Only Bagong. Pagongski. Bagong na? Pagongski, oh. Bye-bye. Patag name niya Bagong na. Bagong na. Bagong na. Bagong na. Huwag mag-aaway. Psst. Isa. Sa'yo to po? O, lapag nyo lang dyan, lapag lang. Huwag mag-aaway. O, susunduin na kayo ni mami nyo. Mga alien. Uy, Liam! Bawal daw maingay dito. Huwaliin daw ng barangay. Anong gagawin? Uy, sige, sisira. Sisirain mo pa to. Ay. Di pa nila pagwala dito yan. Diba? Liam, hi guys. Liam, hi guys. Hi guys. Hi guys. Hi Hi guys. guys. Emo. One more. Hi guys. Hi guys. One more. Hi guys, pangit nyo. Bye mo. Oh, one more. Liam. What are the 9 planets? Mercury. Venus. Then? Mars. And Pluto. Pluto. Yes, No. Pluto. Jupiter. Jupiter. Then? Saturn. Uranus, Neptune, and Pluto. Yeah. Liam, what are the, Maybe toilet. Tapos? Maybe toilet. Oh, then? Hello, maybe. Hello, maybe toilet and this. Monkey. Monkey. Maki. Sabi, Maki, ano ba yan? Hilay mo! Ingay nyo. Tutulog si Maki. Ingay nyo daw. Liam, sino umutot? Ate. Ate? Uy, Tiffany, baka natatay ka. Tinitiis mo na naman, ha? Ibi. Tay ka dun. Tiffany. Bantot ba? Sino umutot? Uy, Tiffany. Tay ka dun. Umutot ka, diba? Baka may taay ang pet mo, ha? Imi. Ano ba, Diam? Imi. Utot only? Utot only? baka may kasama pupo yun. Uy, tayo ka dun. Sindong ka dun. Galing yan, ha.
Big. Ah, galing yun. Daddy, yun! Big million! Oo. Daddy, big million! Oo, galing ah. And make you. What part? Ready? Yeah. Ready? No! No! Ay, huwag away. Ready? Yeah? No. Go! No push. Ate on. Ready? Ready to picture. Wow! Million! Daddy, buy push the million. Push. Oh, you push na. Hey, no. Ito na! Daddy, Parang buy tumaba na yung mukha mo. million. Diyan, tumaba ka na ba? Juju, yes, big. Yes. Big. Million. No, big. Million. It's not. Million. Okay. Oh, this tower. I help you. No, we will die. Oh, galing Liam ah. Notice big What's that? mantu. Pink Monster? Notice TV mantu. Wow, galing. Sa'yo. Wala. Hmm. Anyway, TV mantu. TV toilet monster. No, TV. TV toilet. No, TV mantu. DB monster. Yeah, TV mantu. Video. Yeah. Bakit tunog ng tunog yun? Sino? Ayun, make big house. Hindi. What? I like big house. I build big house. Big house. Wow. Wow. Give me that. No, you no. I build lucky house like this. Give me that. You make TV mad. Ba't Give me ginawa? that. Ah, it's broken. No. Oh, mag-away. Mag-away. No push that. No push. No. No, Mayor. Yes, help. Help together. Help kami. Okay. No. No, ito. Ay, mukha kawawa naman si Maki, oh. Mukha kawawa si Maki. Uy, mukha kawawa. Nakatigil. Mukhang kawawa si Maki. Diba? Maki, bigyan kita isang buo chicken. Kawawa Maki, oh. Kawawa Maki, oh. Kawawa bata to, ah. Kawawa bata to, oh.
Uy, wala mo, hindi binakain si Maki. Naghihintay siya na iaabot ni Liam. Naghihintay siya. Kala may ibibigay si Liam. Kawawa, Maki ah. Maki, di ba nag-chicken ka na, Maki? Wala, nag-imuboy na siya. Imuboy, Maki. Uy, kumain ka na dyan, Liam. Iyan mo si Maki. Imuboy. Ay, hindi sad boy. Sad boy na si Maki. Sad boy. Kawawa naman si Maki. Uy, kumain ka, Liam. Kawawa, Maki daw. Iyak si Maki ata. Nag-iyak si Maki. Nag-cry-cry. Nag-cry-cry si Maki. Mukhang kawawa si Maki dito. Mukhang kawawa bata to. Oh my God! Yung dyan, balik mo, Dada. Alam niya yan. Alam ni Chochoy, no? Very good, Chochoy. Oh my God. Grabe naman kasi laro mo, Liam. Pati ito, tinamaan. Alam ni Chochoy, no? Galing talaga ni Chochoy. Boss, alam niya kasi yan. Hindi siya nagpanik, no? Lapit ka, ganyan ka, ganyan ka. Ganyan ka. Hold your hair like this. Come here, come here. Come here, come here, come here, lapit. Bye-bye, say bye-bye. Bye-bye. Mami! Hindi mo Maki, mawa. Takbo ka, Maki. Takbo ron. Takbo! Maki, bilis, takbo. Oy, Maki, come on. Mami. Pa! Maki, come on. Joy, Ete. Sino may pupo? Otot, Mami. Mami mo, umutot? Umutot? Sino tumae? Sino tumae? Liam. Dito tayo yung drum kay Liam. Go, Liam. Liam, go. Bye-bye, Mommy. Ete. Napalo ako sa puwet. Bye-bye, Mommy Ete. Bye-bye, Mommy Ete. Saan sila punta? Saan sila punta? You want noodles? And rice? Huh? Liam? Tara, kain na tayo. Let's go! Ano name mo? Chochoy? Chochoy TV? Chochoy TV! Where's Maki? Wawa, Maki. Wawa, Maki. You, pupo. You always pupo. Liam, sasabihin ako secret. Gagawa ako playground sa taas. You want? But don't tell to ate, okay? Okay? Don't tell to ate, okay? It's a surprise. You want surprise? Ha?
Ayaw mo maniwala. Alam mo, nagloloko lang ako Pero may surprise ako, Liam. You want to slide? Yeah. I will build the slide later. Wow, Where is Maki? wow. Bakit wawa, Maki? Iwan sa bahay? Kawawa, Maki. Say hi to Maki. Hi, Maki. Hi, Maki. Ano message mo kay Maki? You wawa. You iwan dyan. Yeah. Halika, tingin ka dito. Liam. Hoy, tingin ka dito. Say, nasaan si Maki? Where's Maki? Wow. Bakit wawa, Maki? Bakit wawa, Maki? Iwan? Hello. Look mo. What's that? Dig. Tapos, ito.